Gezdik sabaalän biz hepsi şenniktä. Ya bak, ne gözäl gülüş büün güneş çıktı. Ne gözäl kuşlar çalêr, şılêêr güneşik. Eşil o toprak kimi gülceklär açık. Yaamurcuk damnêr erä, nicä gözyaşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Ya, dostlarım, gülelim güneşä karşı. Kelepircik, braksana o pustiyi da oynasın dostların gibi. Yaz bitecek sän ekrana baka-baka. Bak, ne yazêrlar internettä, çuçu. Kitayda yapmışlar ölä bir dron, angısı yardım eder çobana sürüyü gütmää. Açan koyunnarın birisi ayırılêr yannış tarafa, dron kovalêêr onu geeri, sürüyä dooru. Çoban o zaman ne yapêr? Çoban gölgedä dinnener da gözlener, ani dronun batareyası bitmesin. Te bölä zanaat bana deyni. Yat, tükür tavana da para kablet. Eh, biter benim dä zanaatım yavaş-yavaş. Geçecek taa biraz vakıt da çobannar kalaceklar istoriyada. Ölä dä bütün küüyä sade üç çoban kaldık. Vah! Neçin o kadar az çoban? Dronnar Kitaydan taa etişmedilär artık. Vah! Dronnar burada diil kabaatlı. Yıl-yıldan hayvan azalêr. İnsan vazgeçer tutmaa evdä koyun. Benim malim annadardı, ani onun küçüklüündä aulda 100 koyunnadan varmış. Koyunnardan kaarä taa inek tutardılar, tauk, ördek, tavşan. Dereyä yakın insannarın birär sürü dä kazları vardı. Allelem, köpek taa ileri taa çok vardı. Şindi sä bizim maaledä bendän kaarä sade üç köpek var. Çalışmaa yok kiminnän. Vau, непорядок. Vau, hiç непорядок. Vau. Filçu, lafetsänä gagauzçamızda, bak, ayılcım. Aklıma geler, hepsinin vardı aulda malı, kuşu. Maazalarda kaynardı şaraplar güz vakıdı. Çoyun vardı kendi beygirleri dä. O kadar çok maşina küüdä yoktu. Taligaylan ot hayvannara getirärdilär, papşoy kazmaa gidärdilär, dermenä un üütmää, oloy yapmaa. Bän nicä annêêrım, sade çobancılık kaybelmedi. Fıçıcılar, çilingirlär, çölmekçilär kaldılar işsiz da eridilär istoriyada. Fıçıcılar ileri işsiz kalmazdılar. Herbir aylenin maazasında vardı en az iki büük fıçı şaraba deyni. Batlaklar turşuya, piinirä. Şindi sä şarap kaynêêr nerjaveyka fıçılarda. Turşu sa kurêrlar plastik batlaklarda. Çilingirlär nallardılar beygirleri, kazma, kürecik, masa, sergen yapardılar. Şindi sä taa çoyunu tükändän insan satın alêr. Beygirlär dä may kalmadı Bucakta. Sän neredän bilersin, Kalinacık? Sansın yaşamışın o vakıtlarda. Kiyatlarda okudum be, ayol. Orada taa çok meraklı işlär var. Bitmiş vakıtlar için, kaybelmiş zanaatlar için. Progresä köprü olamayacan. Vakıtlar diişiler, eski zanaatların erinä geler eni. Yaşamak döner, olêr taa ilin. O ölä, ama adetlär dä kaybelerlär zanaatlarlan bilä. Kaybeler adetlär, kaybeler halkın o sabitlii, maanası. Ne fayda progrestä, açan dünnedä hepsi insan olacek bir türlü? Da ne bunda var kötülük? Türlü devlettä, herbir kasabada duyacan kendini nicä evdä. İstämeerim bän bölä dünnedä yaşamaa. Taa ii kalsın ayırılıklar. Onnarlan yaşamak taa meraklı. Kelepircik, ya getir kaynarcadan bir kana su. Susadım artık. Te bu işä deyni dä vardı nicä bir robot yaratsınnar. Etiştirämeycän aazını açmaa, bakêrsın, robot su getirmiş. Git taa çabuk, haydi, düş güdücü. Giderim, giderim. Bırak da datlı bu su, dilimi keser. Küçüklüümdän bu dat diişilmedi. Dädu, bizdä okulda var muzey odası, neredä bulunêr eski bir kauş. Kauşçular var mı taa Bucak tarafında? Eveldä bir dä gagauz düünü geçmäzdi kauşsuz. Herbir büük küüdä vardı ustalar, angılar yapardılar kauş. Alem kalmadı o ustalar. Sade iki kauşçu Bucakta ilerlederlär bu ustalıı. Kauşçular da, kavulcular da, kürkçülär dä may bittilär. Kaldı sade laaplar. İslää, ani köpeklerdä yok zanaat. Kaçın, sal, yuvarlan toz içindä. Yaşamak malina. Sän ne, Filçu? Köpeklerdä var çok zanaat. Poyraz taraflarında köpeklär taşıyêrlar insanı hem ükleri. Köpeklär yardımnêrlar avcılara koolamaa yaban hayvannarını, bulmaa onnarın izlerini. Köpeklär yardımnêrlar çobannara sürü gütmää. Koruyêrlar evleri hırsızlardan, bekleerlär çorbacının varlıını. Ya bak sän, ayol. O zaman bän yaşêêrım nicä kurkul. Zanaatsız. Vav, vav, vav. Filçu, adet eveldän kaldı. Hepsinin var zanaatı. Ölä bu dünnä. Yaşêêr dünnedä çok insan, işçi hem çalışkan. Adet eveldän kaldı, hepsinin var zanaatı. Angı zanaat taa paalı, angısı taa faydalı? Hepsi zanaatlar islää, sade lääzım olmaa usta. İlaççı alıştırêr, çalgıcı şennendirer, çoban koyunnarı güder, arpayı çiftçi büüder. Havezim bän ilaçlamaa, kim hasta, alıştırmaa. Kalmasın hiçbir sancı,